Tänases Digitarga saates räägime sellest, miks on oluline telefone kaitsta, millised vahendid selleks üldse olemas on ja saate lõpuks proovime ühe telefoni peale panna ka ühe kaitseklaasi. Aga selleks olen palunud stuudiosse Ragneri. Tere, Ragnar! Tere, tere! Sina oled nüüd Telia pikaajaline partner ettevõttest Brightstar. Räägi võib-olla põgusalt, millega sa igapäevaselt tegeled. Telia koostööpartner oled juba väga pikki aastaid ja me pakume mobiiltelefone ja mobiiltelefoniga seotud lisavarustust. Väga hea, aga sellisel juhul oled sina üks õigemaid inimesi sellest üldse rääkima ja võib-olla sa räägid põgusalt, miks üldse uut telefoni ostes peaks selle peale mõtlema, et telefoni võiks millegagi kaitsta ka? Inimesed on tegelikult järjest teadlikumad sellest, et telefoni on mõistlik kaitsta. Keskmine telefoni väärtus, mida täna müüakse, on 400 euro lähedal, jõuab sinna kohe. Ja kallimad telefonid on ligi 1500 eurot, mis on päris krõbe. See on nagu inimlik, et sa soovid sellist telefoni kaitsta. Miks telefoni kaitsta? See esimene asja, mille peale inimesed mõtlevad, on see, et kui mul telefon maha kukub, siis ma jään tast ilma, siis ta läheb hooldusesse, et ma seda ei taha. Teine on võib-olla, et inimesed ei tee, paljud inimesed täna veel ei tee backup'e, ehk siis ei salvesta oma pilte ja muud sisu telefonist pilve. Sa jääd sellest ilma, kui su telefon kukub õnnetult. Siis on võib-olla veel oluline, mida siin ära märkida, on järelväärtus. Et kui sa ostad oma telefoni, siis on väga oluline see kohe ära kaitsta. Isegi kui sa ei leia seda õiget roosat liblikatega kaantselt Telia poest, siis võtta kas see nagu kõige lihtsam silikoon ümbris ja pane sellele telefonile ümber. Seda uue telefoni libedad. Ja telefoni väärtus osas veel, kui veel 5 aastat tagasi oli telefoni selline keskmine eluiga suhteliselt nagu võib-olla 2-3 aastat, siis täna on see ikkagi märgatavalt pikemaks läinud. Ja sinu tänane telefon, uus telefon on kindlasti kellegi vana, et kas see läheb sul lastele või vanematele või kolleegile või sa müüd selle järelturul maha. Kui sa kasutad oma telefon ikkagi aasta või kaks ja sellel ei ole ümbist või sellel on ümbis, siis järelväärtuse vahe võib olla 200 eurot. Et seal on päris hea punkt. Lihtne reegel on, et mida ilusam telefon, mida vähem kriime ja mõlke, et seda kallimast selle maa müü saadeks. Jah. Väga hea, aga meil on nüüd laua peal terve hunnik erinevaid asju, et siin on kaantega, kaanteta, klaasid, et võib-olla sa räägid lähemalt, mis meil siin laua peal on, kelle jaoks need mõeldud on, mille poolest nad võib-olla erinevad siin teistest ümbristest, mida me poes näeme. Siin on Ideal Sweden kontseptsioon, mida Telia müüb. Ja see on omaette kontseptsioon, miks me selle siia võtsime täna. Üks põhjus on selles, et see on magneti peale ehitatud. See on autohoidik. See on tavaline telefoni kaas, mida inimene kasutab. Ta paneb selle siia külge ja see seisab magnetiga siin küljes. Kui sa lähed autos, paned selle autohoidiku, see on nupp, ta ammustab selle ventilatsiooni risti külge ja sa paned selle telefoni külge. Üli mugav. Ja teine pool on, et kui sul on see nii-öelda magnetlahendusega korpus, siis sa võid vabalt kasutada naiste rahvale ideaalne ridikuileks selle nädalavahetuseks. Võtad selle kaane, paned siia vahele, siia saad panna veel mõned kaardid, võib-olla sularaha ja lähed nädalavahetusele. Meil on siin veel paar erinevat varianti veel, et sa enne korra seda juba katsusid siin silikoon ümbrist, et võib-olla sa räägid nendest ka lähemalt ja siin on enne sa ütlesid, et on universaal. Mida see tähendab? Raamat kaasi on ilmselt kõik inimesed näinud juba 20 aastat vähemalt, aga mis on nagu tänapäeval selline väljakutse on see, et telefoni mudeleid tuleb üli palju, mõnele mudeli telefoni eluiga tsükkel on üli lühikene ja et sinna jõuaks selle kaane müügile võtta ja siis jälle uue telefoni kaane ja edasi. See on üsna keeruline hallat. Sellepärast on tootjad teinud sellise geniaalse lahenduse. Ma enne just rääksin magnetlahendusest, eks ole, et see telefoni kaas jääb siia kaane vahele kinni. Ja siin on siis selline kleeps. Sa kleebid selle oma telefoni taha. Ma vaatan, et sul on ka see selline kleeps siin telefoni taga. Et kui sul on see kleeps ka telefoni taga, sa paned selle lihtsalt siia kaante vahele ja ta seisab siin kinni. Ja siis, kui sa tahad pilti teha, lükkad üles poole või siis... Ja tegelikult ka see, et kui sa nüüd ostad järgmise mudeli, mis on enam vähem samade mõõtmetega, et siis sul ei ole ilmtingimata vaja uut ümbrist, et paned kleepsu sinna ja saad sama ümbrist edasi kasutada. Jah, näiteks. Väga kift, et seda autohoidjat kindlasti, mina seda kasutan, mulle väga meeldib, et see on tõesti väga minimalistlik, ta hoiab telefoni kõvasti kinni, aga ma arvan, et kindlasti väga paljusid huvitab, me räägime magnetitest, eks? Kas need magnetid ei tee telefonile midagi? Ei tea, et teeks. Kunagi, ma mäletan, et oli müüt,
et kui sa selle telefoni külge paned selle magnetkaane, et siis sul levi kaob ära ja kõik läheb hulluks. Sellist asja ei ole olnud, et väga palju tootjaid täna kasutab seda sama magnetlahendust, sest see on üli mugav kasutada igapäevaselt. Ja kunagi esimesed kaaned, mis tulid, olid ka tegelikult teistpidi, et magnet oli ehitatud kaane sisse. Täna on siin metallplaat ja magnet on siin. Ja, et see loogika tegelikult on vastupidine. Täpselt vastupidi tehti, jah. See ei sega. Siin lauanurgas on meil ka üks kaitseklaas. Võib-olla sa räägid põgusalt ka sellest klaasist, et ma tean, ka neid on erinevaid. Kaitseklaasi trend on nagu ülikiire viimasel ajal. Kaitseklaasil on sisuliselt kolme liiki klaase. On tavalised nii-öelda need silledad klaasid, mis ei lähe üle serva, vaid on ekraani keskel. Siis on sellised klaasid, mis lähevad üle serva ja on täielikult liimiga seest. Ja siis on sellised klaasid, mis lähevad üle serva ilusti. Ja on äärtes ainult liimiga. Ja see on mudelite spetsiifiline, mõnel ei saa kasutada kõik kogu liimiga klaas. Ütleme, et mis on need kumerad tõenäoliselt kõigile esimese hooga kangastuvad need Samsungi telefonid, millel on kaarduvad servad. See tähendab seda, et see klaas ei jää mitte nagu koledasti sinna keset seda ekraani, vaid ta katab terve ekraani ära ja kui ilusti panna, et siis tegelikult seda ei ole näha keeks. Jah, Samsungi jah. Samsungil on see S8 seeri, S9 seeri, kus on tegelikult üsna keeruline on seda klaasi paigaldada, et ta saaks hästi peale, et võib-olla kui meil aega on, saate lõpus saame vaadata. Aga ma arvan, et ma võtangi siit samast sõnasabast kinni ja meil on laua peal olemas eraldi klaasi paigaldusmatt. Meil on olemas Samsungi telefoni, et võib-olla sa näitadki meile, kuidas seda telefoni peale panna. Kaitseklaasi pakendis on viis asja. See on kaitseklaas, siis on kleeps, millega saab tolmu ära võtta vajadusel. Ma näitan seda hetke pärast. Siis on alkoholilapp, millega ekraani puhasta ja poleerimislapp ja poleerimiskaabits. Kui me alustame kaitseklaasi paigaldust, siis hea on, kui on pinnas, mis ei libise. Et siin on meil õnneks selline kummimatt, mis on olemas ka tegelikult kõikides Telia poodides. Kui me selle kaitseklaasi paigaldamist alustame, siis kõigepealt alustame sest alkoholilapist. Kas ma näiteks pluusiservaga ei või seda ekraani puhtaks teha? Ilmselt saab pluusiservaga ka, aga mitte nii hästi, kuna pole vahet, kas see on kasutatud telefon või uus telefon, siis siia ekraani peale jäävad kas näpuväljed, rasvased või siis naistrahvastel äkki puuder näo pealt, eks ole. Ja selle kõik peaks nagu maksimaalselt hästi ära puhastama, enne kui me siis kaitseklaasi peale paneme. Siis kui me kaitseklaasi siia peale paneme, siis ja seal all on sulle näpujälg või mingi asi, mis sind segab, siis häirib sind või lubame, see häirib sind terve selle aja, kui sa kasutad seda telefoni. Ja oluline on selle alkoholilapiga puhastada ära kõik servad, sest see serva taha kipub see tolm kõige paremini jääma ja see mustus. Ja siis siit keskelt. Ja see tähendab omakorda, et kui see tolmukübe nüüd siin alla jääb, et siis jääb ka see humul siin alla, eks? Jah, need võivad alla seotud. Kui me oleme selle ära puhastanud, siis me võtame poleerimislappi ja poleerime selle ekraani pinna ilusti ära, et ta on kenasti kuiv, et ta on puhas. Ja samamoodi käime üle ka siis servad, keskelt ja servad. Kui meil ekraani pind on poleeritud, siis me võtame kaitseklaasi. Kaitseklaasi puhul on oluline, et me võtame selle õige pidi. Siis kaitseklaasi ei ole mõtet hoida niipidi ja seda kilesit ära tõmmata. Sest siin on see liimi pool ja kui sa hoiad niipidi, õhust võib tulla mingi tolmukübe või mis iganes. Et see hea on, kui me hoiame seda kaitseklaasi telefoni peal niipidi, nagu me seda paigaldama hakkame. Et need otsad on õiget pidi, et ta ei ole nagu valet pidi, et õiget pidi. Ja me eemaldame sellisel juhul isegi kui õhust mingisugune mis iganes kübe peaks tulema, siis ta jääb siia klaasi peale, aga ei lähe display peale. Ja siis me võtame siit selle kaitseklaasi ära ja paneme selle klaasi telefoni peale. Perfektne on, kui te saate kaitseklaasi paigaldada püsti olles. Ehk siis te olete püsti ja vaatate ülevalt alle, sest istudes te võib-olla ei näe päris täpselt seda külge, te võib jääda viltu natukene. Ja ülevalt alle, siis ma siin hetkel püsti seista väga hästi ei saa. Ja osade telefonidel on see kuuleri ava, selle järgi saab väga hästi paika panna selle augu ja kui see auk on paigas, siis on ta niipidi juba paigas. Millel ei ole seda ava näiteks või ei ole neid otsase klaasil, siis võib ekraani sisse lülitada. Ja kui ekraan telefoni sisse lülitada, siis te näete ka ära, et kus maalt on ülemine äär, display ja alumine äär. Sellega te saate paika panna selle niipidi ja niipidi,
siis paika pannes te saate siit näpuga seda kenasti. Kuna see on väga kurviga klaas ja liim on ainult servades, siis väga oluline on, et me ei suru servades esimesena kinni. Me paneme siia näiteks kolme sõrmega ekraani keskele ja poleerimislapiga lükkame välja poole. Mm-hmm. Et sellisel juhul, et mis iganes õhumuuli seal on, et see siis liigub servade poolt välja? Yeah. Ja me käime selle telefoni display niimoodi läbi ja lükkame selle õhusid keskelt nii-öelda välja. Nüüd, kui see kaitseklaasi see esimene viimistus on tehtud, siis võtad telefoni kätte. Ja kui telefoni kätte võtta, siis ma soovitan selline 15-20 korda käia üle kõik servad. Mm-hmm. Sest siin servas on silikoonliim ja ta jääb telefoni külge väga kenasti kinni, kui te selle koha alguses üle käite. Ja nüüd, kui me selle telefoni ääred oleme ära poleerinud, siis kaitseklaasi paigaldamine ongi valmis. Ja nii lihtne see ongi. Ja loomulikult ei ole kogu tootevalik meil siin laua peal väljapanemiseks. Kellele pakkus huvi, minge vaadake lähemalt Telia e-poest. Järgmine Digitarga saada juba nädala pärast.